찍으러 그때? 바이카간다르즈 бүгүнгү куралдар өтө көп. Кир жаятын да бар. Бунун баары не үчүн кажет деп ойлоп турган чыгар, я биздин көрөрмөндөр. Нас. Шунан тарта саласың булай. Ага. Турат болсун. Biz keder keltiremiz qo'ydik. Ya, biz artqa jiljiq. Sen nasıl? Sonimen. O'yinni tushuntira ketik biz avvali. Arnat ben Beka men o'shaqda qolinglar, sizlar hech qayda ketmanglar. Qizlar, yigitlar o'yin mundanday bo'ladi. Diana Сен маған қазір бағыт-бағдар беріп отыр, мен бір үлгісін көрсетіп кетейін. Жігіт пен қыз ойнайды. Олардың жұп болуы шарт емес. Кез келген жігіт пен қыз ойнайды. Жігіттің көзі жабық. Жігіттің мақсаты мынаны ана жаққа барып ілу. Мені кір жаятын жерге ілу. Көзі жабулы. Қыздың айтқан ақпараты ғана бойынша. Қыз бағыт-бағдар беріп отырады, жігіт соған байланысты қадамдар жасайды. Мен мысалы көзімді жұмам. Иә, аттаңыз. Атта деді. Аттадым. Екінші, мына жерде тұрған шарды жаруым керек. Иә. Оны әуелі қолмен іздеп табам. Табасыз. Иә. Диана айтты. Дұрыс-дұрыс. Жардыңыз. Содан кейін қадам жасайын. Тағы жүрдіңіз. Естіп тұрсыңдар ғой. Мына допты мына жерден өткізе. Өткізу керек астынан. Мен былай жасауым мүмкін, былай жасауым мүмкін. Диана айтсаш қалай? Астыға қарай, төмен, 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 төмен. Енді алдыға қарай жіберсеңіз болады. Төмен, төмен, тағы да төмен. Міне кетті, болды, тастаңыз. Енді сәл өзіңізден солға қарай, солға енді алдыға қарай жүрсеңіз болады. Енді тағы да енді оңға, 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 оңға. Жаңағыны тағы да ұстауыңыз керек еді ғой. А, бар, бар, бар. Енді тағы да төмен қол доп табыңыз. Аха, станс, станс. Иә, енді қолыңызды сәл төмен түсіріңіз. Төмен, төмен. Иә, жіберіңіз. Кетті. Енді аттап өтіңіз. Ал енді мына жаққа келдім. Алдыға, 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 алдыға. Шар бар ғой. Шар. Шар жар, а жарылған шар қалып қалды ғой, міне шақырым. Мына шарды жаруымыз керек. Мына шарды жарам. Содан кейін келдім, мына жаққа тұрдым. Тұрдыңыз. Не істеймін? Енді қолыңызды алдыға созасыз да кірді жаясыз. Мынаны не істеймін? А, астынан өтеді екенсіз ғой. Иә, дұрыс, дұрыс. Асыл ханым айтып жатыр, Асыл ханым рахмет. Содан кейін мынаны жаям. Кірді дұрыстап жаясыз, созасыз. Және? Иә, жабыстырғыш. Бека, кірді. А, ол кезде мына жерден алу керек еді ғой себеттен. Айтпақшы, мынаның ішінде жабыстырғышы бар, иә. Міне, мынандай қыстырғышы. Сонымен қыстырасыз. Сонымен орамалды қыстырасыздар. Бір рет көр, айтқа, мың рет айтқаннан бір рет көрген артық. Кім бірінші ойнағысы келеді? Мына қай жерде Бека? А, Азиз. Өзіңе қыз таңдап аласың ба, Азиз? Кімге сенесің? Азиздің қасына кім? Ая дейді ғой, өз аян таңдады. Ая, жарайды, сен бар. Екінші Бауыржан және қарындасын таңдаймыз ба? Қарындасы Диана болсын онда, иә, қарындасы. Сонымен қыздар микрофон алсаңдаршы қолдарына. А, Ая да бар, Диана микрофон алып ал. Арнат, Бека, ой, Бауыржан көзін жабасың ба? Ал, қошемет деп қояйық. Азиз көрінбейді ғой еш нәрсе. А? Көрінбейді ғой. Көрінбейді. Көрсең қызық болмайды. Негізі өзі көрініп тұр, негізі шамалы көрініп тұр. Көрмеуге тырыс. Жоқ, енді көзім ішінен жұмып тұр. Онда көзіңді жұмып тұр, әділ болсын, иә? Ораза ғой деп қойсаңыз. Ораза ғой, Рамазан айы, алдамаймыз. Бауыржан, не істеп тұрсың? Есте сақтап алып отыр. Бұл бар ғой, қу Бауыржан, негізі қазір көзін ашып алады ішінен. Шілей ондай жігіт емеспін. Жоқ, қазір айтамыз ғой, отыр. А, шарик немен жарамыз? Ине береміз қазір. Иә, құрметті көрермендер, шарды немен жарады деген сұраққа міне қазір қолдарына ине берді кішігірім. Че там буча? Инені абайлаңыздар, иә. Таста деді ғой. Кішкентай шарларды ұмытпаңыздар, алдар доп дейміз ғой. Шар және кішігірім доп.
көріп отырмын. Мен атта өтеміз а? Иә. Иә. Бірақ орамалды алуды ұмытып кетпеңіз және екі қыстырғышы бар. Екеу аламыз ба не? Иә. Бір қыстырғышты қыстырғыш. А, бір және бір инелеріңізді ұмытпаңыздар. Бір қыстырғыш. Сонымен бастаймыз ба? Бір қыстырғыш па? Бір қыстырғыш. Кім ең тез аяқтай тапсырмам сол жеңеді. Бір, екі, үш кеттік. Ине қыстырғыш. Бір шагатта, Бұл жерде шатасып кеткен кезде Айя өзінен айтып жатыр да оңға солға деп. Ал Азизге ол керісінше. Сол үшін дұрыстап. Не мен жұмсап кеттім әр жерде. Кел, Нұрсұлтан. Екінші жұп. Ну че, кім таңдайсың өзіне? Альмира деп. Альмира. Ал, Альмира. Береміз ғой шешіп. Парас. Шеш, тақ берейік. Парасат ойнайсың ба? Парасат қайда? Альмира жоқ, кімді аламыз? Да, инең. Ойнаш. Кімді таңдап аласың өзіне? Сабина. Альмира. Нұрсұлтанға көмектесет, Сабина Парасатқа. Дайынбыз ба? Бауыржан, неғып тұрсың, отырсың? Бірақ келісіп алайық, Альмира, шатас, Парасатқа көмектесіп кетпе, Нұрсұлтан сенікі. Нұрсұлтан, оң қолыңды көрсетіп кетер, сол бол. Пазор болтын, қомай. Нұрсұлтан, тұра тұршы, сен көзін теріс. Сәл төмен, теріс тағып алыпсың. Қуысындар ғой шеттерінен. Білмеймін ба? Шақ келіп тасырды. Көріне ма, Нұрсұлтан, тұра тұрып тұр. Бір қаралыш, не бар? Бол. Тіршек бәрі тұрмын орында. Тұр, тұр. Қарап алдың, ә? Иә, қарап алдым. Тұр, тұр, тұр. Сабина, дауысын шығарасың. Бір, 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 бір. Мүмкін кішкене ойынды қиындатайықшы, иә, шахтерім. Қиындата бер. Шахтеріме көмектесіп жүрші. Парасатты айналдырып жіберші. Дайынбыз ба? Бір, екі, үш алып кеттік. Мен жүрегім айнидет, жаман басыма. Домик, домик, болды. Кеттік. Ну что, алда, алда, я молодец, алда. Шет жағында, арғы, оң қол жағындағы, оң қол жағында пришивкасы бар жағында. Аттаңыз, аттаңыз. Оң қол, ар жағында, я алда. Оң жаққа, оң жаққа. Оң қол, алды жағында, алды жағында, алда атта. Сол жақта, шарикті сол жақта, я атта. Е, сол енді сол жаққа, оң жаққа қарай кет. Я, сол жар, я. Енді жар, жерде, жерде дос. Ұстасты алдыға шығып кетті, алдыға шығып кетті, алдыға шығып кетті. Сабина, атқа, атқа, Сабина. Жоқ, жоқ, солға, оңға қарай, оңға қарай, оңға қарай. Сен алдыңда, аха. Сол алда, атқа. Тура, сол, сол. Өткіз, өткіз, аха. Сабина, тура, алдыңда шарды алып ал. Шарды алып ал. Отырда шарды алып ал. Сол жақта шарды алып ал. Сабина! Оңға, оңға, оңға! Солға, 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 солға! Солға, солға, бірінші, солға! Сәл, солға жүр! Атқа, атқа, сәл!
Шарик, шарик. Өткіз, өткіз. Шарик. Алдыға жүр. Енді алдыға жүр. Алдыға жүр. Енді. Парасат. Хате болып кетті негізі. Жегілдің негізі, өткені шарттарды толық орындаған жоқсың. Дұрыс емес. Қысты ғой, е? Нұрсұлтан істеді барлығын. Нұрсұлтан бәрін істеді. Жарайды. Міне, осындай ойында ойдап